Dengue Awareness Month, June 7, 2026. Tunggal bulan ti Hunyo, may kan iti importansya ti dengue ket agbalin a Dengue Awareness Month kas mayataday iti Proclamation number 1204 na pinarmaan ni dating Presidente Fidel Ramos iti tawod 1998. Ti selebrasyon ket pasat iti kampanya ti Department of Health tapnon maliklikan dagiti kaso ti dengue ang umato ti bilang dagiti agsagaba aglalo no panagtutudo. Anya kadi ti dengue? Ti dengue ket viral infection nga waras ti lamok babaan ti panangkagatda. Situkanda dagiti tattao. Mauawagan ni Aedes aegypti ti lamok a carrier ti dengue virus. Babae lamok nga agbiag lang iti 2 aging kaupat alawas, stripes ti langada ket saka ken bagina ket kas kadagiti ordinaryo alamok. Agitlog matlaang kadagiti naurnong adanom. Aldaw ti panagkagat dagiti Aedes aegypti mosquito. Ti dengue virus ket pagtaodan ti dengue fever. No sumrek da iti tao, agpartuat iti virus DNA ken RNA code at ti apektaran na ket iti platelets iti dara isong agsakit ti tao. Ti platelets ken blood cells ti responsable iti panagpalit iti dara ket gapo iti dayta agsagaba iti pasyente iti internal bleeding na nga nga gurigor ken panagbaba iti blood pressure. Dagiti daduma paya sintomas ket nasakit ti ulo, muscle pain, maulaw, agbakwar, rashes, kalpasan ti talo aging upat nga aldaw, panagdaringungo ken nagdara ti gugot. Hemorrhagic fever, ti pakailasinan ti dengue ang maibilang a life-threatening symptoms wenno tinangato agurigor, internal bleeding ken dengue shock syndrome. Mariknakan makita dagiti sintomas ti dengue, kalpasan tupat aging ganapitong aldaw, kalpasan nga nakagat iti maysa nga tao ti lamog a carrier iti dengue virus. No pagsuspetsahan ti doktor nga apektado ti dengue infection iti maysa nga pasyente ket maidalan iti blood test. Napeggad ti panagpadara dagiti apektado ti dengue virus isu a kasapulan ti bedrest ken liklikan ti nadagsen nga aktibidad. Kasano a maliklikan ti dengue? Agaramat ti mosquito repellents. Paksyaten dagiti lamok babaen ti oil burners ken scented candles nga dalaok na a citronella ken eucalyptus scent ken makatulong pay dagiti kolon kas mosquito repellent ag medyas agbado ti long sleeve ken ag pantalon rumwar. Ikkan ti protective screen dagiti tawa ken ruangan ken agusar ti mosquito net no maturog. Kasta payen nga ipattog dagiti naornong adanom a pagumukan ti lamok. Ipapatumpal ti Department of Health ti 4S strategies nga isu ti search and destroy mosquito, self-protection measure, seek early consultation, can say no to indiscriminate fogging. Numabaybayan dagiti maapektaran ti dengue ket umado ti komplikasyon nga posible nga pangitundaan ti panagbeggad ti biyaga. Masapol nga i-monitor ti bagino gurigor ket saan nga agpasyar no di ket aginanala ang iti uneg ti pagtaengan. Ket no masapol na mapan ti doktor ket agturungan tapnon saan na maisagmaka. Dalusan ti uneg ti pagtaengan ken siguraduan nga awanten yaman na pagitlugan ti lamok. Anyaman na makarikna ket obserbaran ken no adda dagiti sintomas na saysaya at mapan agpa-check up. Kanayon ang masarsarita at ti kinasalunat ket kinabaknang. Tano masakit, aggastos ka ti agas, tapno sa mulan at ka. Dagiti doktor, ti katulungan, pari ti panakatagibar iti salunat, nga manadda nga sika iti mga iwan iti bagim. Anya ti sakit nga dengue fever. Ti dengue fever ket maysa nga viral infection agapo ti kagat ti dengue infected nga lamok nga mauawagan ti Aedes aegypti wenno Aedes albopictus. Anya dagiti simptomas ti dengue fever. Umuna na nga to nga gurigor, may kadwa, agkakapsut, may katlo, agsakit ti bagbagi, sakit ti liklikod, panghihina, panagsarwa-sarwa, ken rashes ti bagbagi. Tigijay nakarkaro nga kaso ti dengue, kat mauawagan nga dengue hemorrhagic fever wenno dengue shock syndrome. Dagitoy matket mabalin nga ti simptomas na kat dejay. Aside dagijay na imbagak nga imuna, agdaringungo, panagsarwa ti dara, pagbagsak ti presyon, severe dehydration, dagijay nakaro nga panagkapsot ti bagbagi, narigat makatakderen, haan nga makatakder di pasyenten. Patay ba dito nga
sakit nga dengue fever when no haan insigida maagapan dit dengue fever when no adda DJ nakaro nga komplikasyonen nga kas nga naibagak tatay DJ dengue hemorrhagic fever when no dengue shock syndrome. Makaakar ba ti dengue fever? Ti dengue fever ket hanga direkta nga makaakar manipod ti tao to tao. Ngem makaakar suna agapo ken DJ kagat ti maysa nga lamok. For example, DJ lamok nga infected when no DJ pasyente ket adda dengue na kinagat suna ti lamok. So nilamok adda ti carrieren suna ti virus. Ngayon deto nga virus deto nga lamok pan naman kagatenen di healthy nga pasyente which is carrier sunan ti virus. So may tunok hinagat na DJ healthy nga pasyente kas jay ti pakaakaran DJ healthy nga pasyente. Anya ti agas ti dengue fever awan ti da agas ti dengue fever pero meron nang nagawang preventive measure which is DJ dengue vaccine which is the Dengvac siya. Ngayon inya ti agas nga mabalin tayo maited dagito adda dengue fever patients tayo. Ti maag-agasan ket ti simptomas kas kumati agas ti gurigur, agas ti panagsarwa-sarwana, DJ dehydration na mangted tayo ti swero, DJ panagsarwana ti dara, pagsardingen tayo jay sarwatara, wenno ag sukat tayo ti dara, dagijay agsalin tayo ti dara. Kasano tayo maiwasan ti dengue fever? Muna, panatilian tayo nga nadalos ti kapaligiran tayo. So, aglalo tata panagtutudo, no makita tayo dagijay botbote, jay igit, dagijay goma, ibaliktad tayo tatno awan ti gumong nga danom, nga mabalin nga pag-itlugan ti lamlamok. May kadwa, agusar ti insect repellents, dagijay off lotion, may kapat, mabalin agusar tayo dagijay insenso, wenno dagijay baygon, kakasyay, dapat ag vitamins tayo. Basta panatilian tayo nga nadalos ti kapaligiran tayo tatno maiwasan tayo ti itlog ti lamlamok tano haan nga umado ti lamok ti balbalay tayo. Kateta na ti special feature tayo tatangal daw, kadwa, ti men and women ti Bombo Radio Figan, siyak ni Bombo Marcus Wakabasan, Dayto ni Bombo Maylin Cabanilla. Siak ni Bombo Reynan Fontehon. Siak ni Bombo John Joshua Kabatik. Daytoy ni Bombo Juna Rizabal Alcartado. Siak ni Bombo Jonathan Cabildo. and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!